Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík januwari 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé boro ekkán sajes soler Rohingyar uore. Zar zar faida tete gorér, mogor Rohingya koume rote hamaiyóre hodún mehénnot gorí kissú saman zuraiyé dé, híinore dóngco gorér. Nize ziti no fare buli, nizore support no gorér buli koume. Nize ziti no fare buli, nizore support no gorér buli, nizore Rohingya koume muhábbot no gorér buli. Rohingya koume ítarar uottú acá goitté goitté, ummed goitté goitté, ummedor uore ummed ói giyé, ar boddac no aiyé dé, ítarar uore acá félai diyé dé. Zibá furana tonzim asé Rohingya koumor, RSO, ARNA hoódde híbar mazé noiya uggúa zibá banaiyé, híbar mazé bongzom bekkín góliyóre. Ibá. Ehón hoói fare onora 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór faraile loti manúic híinottí. Jine ka ummid hota hai, mane ki basi táibolla ummid hoóde. Mane ki honó dhoilla basiyóre añárar zindigiyán añára fúrai di zagói, zaigói, yían óde 50 bosór faraile, 60 bosór faraile. ARNA hoódde héçe uggúa 30 bosóijja manúic nái. ARNA zibá hoóra. Héçe zedún Rohingya koumor afat, kufat, lutfat, burai, bekkún ódor dol óiye dé ARNA buli hoiyére uggúa songothon zibá kúille ibá. Rohingya guñça zattiyé ítara kessú añáráre hál, ítarattu kessú ummid Rohingya koume goijjíl. 96 óite, 85 óite, kessú ummid tarár uore raikké koume. Añára azad ói fariyum. Dukkóttu azad ói fariyum. Héndilla. E ummid goitté goitté ummidor uore ummid. Ítara dukar uore duka diyat, dukar uore duka diyat. Rohingya koume ummidor uore ummid raikké. Lekin hál nái. Tóile tará héddur foóñsi nofarónor mazé hoddúr, zeddúr niki Rohingya thaimot Rohingya ketere afoi ókkol foóñiccé, Rohingya koumor muhábbot zará faiyé. Gom hóraf beggún asé, gom hóraf honomikká beggín dud ka dula huwa bhi nahi hai, beggín dud diyóre fonduwai diyé dé héndilla no, beggín buraiyó no. Mogor muhábbot fon hoódde cis yían, muhábbot bec goijjé dé hítarar uore ummid beci raikké dé. Rohingya ketere afoi ítarar uore koume ummid beci raikké dé, hétolla koume koumor hamanittú kessú tiya foicá di diyóre taráre sosombot zurabaiyé, zurabar, banabar, gorabail dé. Aijja cis yíanoré onora zaiyóre zará niki Rohingya ketere afoi baade, ARSA ola baade, bad baki zedún asé, bekkín dol óiyore, ítarar loiyóre, ítarar loiyóre maramari don, ítarar loiyóre burai goron. Tará zuraiyé dé sombotti ókkol fura di felon, tarár héstanore báñgi felon. Iín óilde koumore tol félai don, koumor sombotore dei nofaron. Kamiyab óde zaga yíanore híkka zikká kamiyab óibo, híyanore dase bolok gorí don. Ite ki añárar agottú zargói en hoiyóre yíanore bolok gorí don. Iín tuáñra zará niki tiya foicá, sosombot, rot wagaira diyóre zuraiyó, ek tiya diyó dé hítara óddo maf gorí noiddo cis yíanore. Yíanore maf gorí noiddo. Yían boro dóronor hóti goijjé, edda hótti no. Yían eddúrot rakó, yían de saman nuksan goijjé dé, manúic nuksan goijjé dé, gór fura diyé, karkána fura di felaiyé, yían ikká goijjé dé, oda hótti kine gorí gorí óre aiyó na. Ida hótti nuksan goijjé dé yían dekíle aijja cán laibo toótte. Ítara hondilla Há, dase ar zonor kamiyabiré no, tuáñró kamiyab óita fóti. Iyáre seola kamiyab ónor fóti fóti tuáñró kamiyab óita Rohingya koumor bútotti tuáñra yó étalla. Óine? Bormar mazé eda hottí báfiso. Bormar mazé ehón manúic gonedde dekór. Bút goredde dekór. Bútor thaim ódde óiye de dekór. Min Aung Hlainge bút goríbo hoódde yían fúnor. Óito, Min Aung Hlainge bút goríbo, zaga zaga manúic gointo di feçar. Kiccú zagar mazé manúic goniyóre bút gorér, Arkanor mazé hás bút goríbo. Mane, Arkanor mazé hás bút goríbo. Kiyólla, manúic eçe asé. Oinno oinno cóorottí, Mandalay cóorottí, Rangoon cóorottí, oinno oinno dhaáin ókkolottí de asé, ikká ikká manúic ar haró giyé de óileyo Arkanottú hom giyé. Rohingya iín aiccé de bana. Baki ó kiccú zará niki asé, 6-7 lak, 8 lak, iíne bút dibolla ekkán mousum accíl. Iíne ekkán bút dibolla ekkán mousum accíl. Yián mousuma. Solore motivation dara bore en hoódde, uorna loraiyore lot no fa, oran gorí fele manúic. Kiyá? Solor mout gaat boitto no de. Boribo buliyore motivation mazé añçi añçiyore no mote ítara. Zane? Tóile so, Min Aung Hlainge bút goríbolla manúic gointo di feçáiye de fara fara. Zará gointo di feçáiye hítarare yó oinno oinno paáth ókkole maredde asé, sirif Arkanor mazé no maredde. Manúic gointo aiyé de ítarare. Tóile añáráttu yar age ebbar bút di faijjíl, hoóñtte hala beti dhola beti uggúa bút dil de no niya? Añárar Coiman sáb tará MP kuwalail de, MP óil de, óttor mazé uggúa bút dil to. Yai kepra loi loi ore. Ehón uggúa bútor thaim aiccé, bút uggúa dibar. Híba di faribó manúic gonedde óile. No? Híba di faribó manúic gonedde óile. Te manúic no gone fán. Manúic iín no gone fán. Maincótti ikká sóoc no za fán, diyan no za fán. Maincé hotá iín duniyair mazé UN wagaira wagaira, dhoóñr dhoóñr kounsel ókkol, komiti ókkol asé de héçe no tulé fán. Maincé hotá iín héçe no hoó fán. Yián kemot mazé goráiye de. Honnán? Yián. Aró, yián bade aró bicí. Uán no goró fán uá. Maincé Bormar búçor uzu nozor no de fán. Kiyá? Mok bagis loiyóre, Mok háraf ziín asé híin loi, añárar Musolman Rohingya furan 800-10 tonzim ziín asé, paáth ziín asé, híin beggín loiyóre uggúa. Zaáte Moge kamiyabi ók, Musolman iín kamiyabi no ók. Iínot sóong gorí hoilé hoppara foribó de yíanor bor biccác nái. Yá endilla ekkán mousum aiccé de, e mousum yián faida goré de mousum, yíanor mazé hol diyóre naddiyai dilo diya guccí thiyaré. Decótta thiyaré. Honnúa? RSO, ARNA, Rohingya ARA, Rohingya ARA hoó de íba hédina hodún, da asé, Dajjal moloi sáb uggúaye hoóila, moloir guccí nái, moloi sára ken paáth falana, dosana, auzubillah, bismillah, no zane, engori Dajjal moloi uggúaye hotá iín hoóila. Iín ki dhait, dhait. Éilla hoiyóre nam dil, Rohingya ARA bóle íba. Ar kiccú asé, Rohingya bera. Te iín bekkúnoré milai. Yián. Yar agottú arekkíni gorí fúno. Itará eçé keéngorí hamla goijjé en hoódde óile. Tarár bútottú kiccú manúic, ARSA r bútottú kiccú manúic neeli giyói de asé. Yá noóile dura tura hái, fiça tiça hái, corruption goijjé, háraf goijjé. Aññí munafek en hoódde no niya, hodún manúic. Toi uite munafek, ite munafek, uñth goríyoré dura marer. Ar ki eda asé, sur gorí awaz diyoré guruf ókkolóttu thiañ lor. ARSA re muhábbot goré de híanolla maincé thiañ de. Becar hom. Toi speaker ze asé, íte sur gorí awaz diyoré thiañ loiyé oçé guruf ókkolótti. Awaz yían oçé nái. Hoçé? Guruf giyar bútore nái, morkozor bútore nái. Zibá niki Maulana Shuheb sáheb hoór íba eriya, íba yó eçé gurufot abas diyóre hoilla furai félaiyé eçé age. Añárar gine de Maulana Cuáibottú abas diya foribó, toi añára thiañ dim de, en hoibó. Tui báiya abas diye, uitará thiañ diye, báiya hoilla boijje, ín aró thiañ no za uçé. Beci issá lob faiyó de óibo endilla. Endilla hodún maincé. Endilla hodún maincé. Arkanor kuna kuna cappa, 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 cappa eçe bútore zará niki, itará eçe bútore ziín añçe. Mog bagirá ta kuna kuna bekkó tuwa baiye. Hare? Kintu neeli giyói de itará. Kiyá tará uggúa 4-5 dinor bútore uggúa, 3-4 dinor bútore uggúa tará miting goijjé. Tará beggín dol óiyor uggúa online, online, online loi tarár bútore tará uggúa hotá hoiyé. Tará dol óiye. Tará uggúa miting gorí. Añára de Arkanor bútore itaráre bicí tuwailam. Kiyá? Gong song zibá asé íbaré mari féla foredde. Híballa bóli óre honómikká ham noódde, corruption noódde. Híba tíai táile Rohingyar thaim óre de asé, boucóu zibá asé íba zodi tíai táikke de óile, tóile óre ham baki zedún giyane gune 90,000, 35,000 giyan maregói ar ham nosóle. Kiyá? Uba asé óre. Tui íbaré mari félaibolla na 3 gonta, 72 gonta thaim loiyé de. Yar agottí 3-4 din, 5 din Arkanor zedún kuna kuna zaga asé, ín bekkúnor mazé itará de asé eçe tuwai baiye Mog bagirá ta. Eçe honó itará asé né? Iyáre seola honó óre Arkanor bútore asé né? Táile te ARSOr mora moijjé fán, hítararé héçe mari félaitó. Hoddin age uggúa ARSO mora no moilló niya? Borma gáñthir, Borma militeri ókkolor gáñthi ókkol loi félai, loi félai óre, loiya gáñthir mazé fotó totó maitto giyé de eçe uggúa, kuñir mare fán no moilló niya? Giriyóre. Toóu oinno koume maijjé dé, kafer koume maijjé dé, étalla ítara cóhid ói zaiboi. Allaye loi zouk bos, amin. Tóile no moilló no uggúa, héndilla maribálla bóli óre sairó dahottí cappa cappa mara baiye, saf gora baiye ítarare. Hóde eçé Arkanot nái. Arkanot nái de óile manúic íba hoçé óit fare, zurur zero pointot. Odahottí Bormar gínoré dhaki, edahottí ítara Bongolor ínoré dhakiyóre. Thiañ dile de, 1 thiañ dile hári de óinna, 2 thiañ dile rui de. 3 thiañ dile abbar hári de. Tóile uggúa dhahait gurufe 50 lak thiañ diyé. Hola? Uggúa dhahait gurufe 50 lak thiañ diyé. 30 lak Bongolore kule, 20 lak de asé añárar Rohingya Mog bagiye bisai bisai maillo diya hítarare. 20 lak tará, 30 lak ítara. 50 lak thiañ. Borat goríyore, loi baade óre, zero pointor mazé. Óre zottót Arkanor mazé Mogor áta tuwa bai zottót tuwai loot no fa. Hóde ítara eçé óibo de maro. Oindora diyé. Oindora diyóre akéri furat diyé. Manúic moijjé, fuain fuijjé, bura moijjé, bura manúic fuijjé. Tarár manúic ó fuijjé, moijjé. Ar SOr manúic dui tin zon moijjé. Uggúa de moriyóre hawar dóle aoi táikke. Gal tal bañdí no fare hoda besara. Maijjé hone, moijjé keéngorí Allaye zane. Gal tal hawar dóle aoi roiyé. Añárattú ín deéito mon no hoóde étallai, añára hotáre héngorí hoóidde. Honikiyóre háiyoré hoóidde no. Honikiyóre háiyoré hoilé hoto zone hoibó, íte keéng háiye, óite keéng, tor háiyoré hoóir bóli no tháris. Tui yó hoógoi edda hottí zaiyóre, añára toré mana no gorír. Boóut zon táibo, doñk doinna, loor oinna, toor oinna. Ehón de fun, giya yó hoban fun besali udda no maribar toi. Wokto endilla óigiyoi. Sámme zaiyóre aró góthiya ói zaibou goi de. Kiyá? Allaye rahmot goille bondaye kiccú gorí no fare. Zetokkónor mazé zendilla óibar asé, yían Allaye zane. Hásel ottót dabai duniyar fíçot udda nái. Baki raha ze duggún nuksan goijjé, sirif koumor nuksan óiye de. Goijjé de hone, goijjé de hone? Rohingyaye. Onora zara dase foicá horí, hóssa goríyoré, sómor sombottí zuraiyó, híin zará furat di félaiyé. Foóila de bekkúne hoói faro, ítara añárar thiañ hóssa gorí dé híin, añárar thiañ di dé híin, ikká ikká hái féladde. Húni giyóttu dase boóut dhoilla, ekkére giya ókkol dilor bútore táki íte biyá goittó giyé dé, eçe ham goittó giyé dé, no héndilla hotá ókkol hoódde asé uá. Aái di, aái di. Híin no. Biyá goillé yó iín racén fa. Racén failé 200, 500, 1000 biyá goillé honó guná re, zar racén loi te hár negla ailé morólor en hoódde í bairé harbar. Híinor honó thiañ di sola noforé. Kemor mazé biyá goillé zar racén far din to hár biyá ó itaré goijjé osubida nái. Hodún maincé híinor udda tok doredde asé. Ar kissú maincé ki hoódde? Hoódde ítara Bormát buli hoil tará kemot kiya? Bormár mazé beggúne Min Aung Hlaing, ó bekuf ókkol Min Aung Hlaing zainne lorai goittó. Bormár mazé Min Aung Hlaing zibá asé íba lorai goittó zanne. Raciyar mazé de asé, Raciyar kakeri uinji dhoóñr zibá asé híba ki óre Yukreinor mazé lorai goittó zanne? Noza. Gura gara militeri fóuj ókkol asé dé híinoré di feçá dé. Uba seftir mazé, gom zagar mazé boói táa dé. Hodún akkol ke mare hodún asé dé, híine híin udda. 10 thiañ dilam, de thiañ, thiañ tin sair bar sanda di, aijja udda dec azad noóile tará thiañ iín hái félai dé noó, biyá gorédde noó ei hísabe. Buzí faron né? Toóu báiyain ókkol, beci nuksan óiye, beci nuksan óiye, beci nuksan óiye. Sobsete ek teki onora doulot ziín asé, iínoré fura di félaiye. Uitará sinor maf gorí don no don, iín onorar hísab. Oin tulíle onora zano de. Ek teki doulot iín furat di félaiye, furat diyóre, furi giyóre ar baade dekó de ki, hóde folanar harkana asé aya. Eé, luwar handa manda, handi, haçi façi, luwa haça ókkol. Kiyá iín harkana banat duwa. Lob faiyó de haçi baade. Noóile iín ó lob no faita. Ek teki yían ot faiyó, tará boói no táke de yían. Dusara de ki Bormaye zibá uggúa recognize gorí, goniyoré uggúa tuáñra bút di faittá, híkkattú tuáñrare alok gorí félaiye ebbere. Híkkattú tuáñrare alok gorí félaiye. Tuáñrare gonattú alok gorí félaiye. Aijjó thaim asé. Híkka kissú ham soros goríyoré Bormar gonar bútor goli faron asó. Goli faron dóile ummit bazattú ummit gorí faida nái. Ítara baza, bazattú ummit goríyoré honó faida no. Ham goróinna óile ze duggún sosombot de asé yían mazé uraiyé, uitararé maribálla bóliyoré demak hóssa goijjé, thiañ hóssa goijjé, hédun zudi Bormar gínoré maille dec azad. Hé hísabe tará kamiyabir torof zoinna no. Háilla hoilam de, sólo só, tinnúa, kursi ekkán. Uggúare duc mari, ar uggúa uçé, híbare aiyóre ar uggúare duc mari, ar uggúa uçé, ar uggúa aiyóre duc. Kamiyabi no saádde. Añára de zuktir bútore fañs zon uddá tái no fari, ek part báñgiyóre 15 part óiye, zon zon girós óiye. Itará ken aijjó uggúa tái giyói ya, héndilla ekkán báfi nuksan gorédde. Héçe yó, ó da asé, duwa sairgúa fañssúa iín sodor bodor goríyoré neeli gelgói. Okat nái de, osato nái, okato nái, da asé, uggúa part bandiyóre tará kiccú Arkanor zobinor mazé ham goríballa. Ehón hítara da asé aró ki cis gorít fare, ehón hoddé óile kemor bútore oindorai dit fare. Kiyal goríba de, hítara ehón kemor mazé oindorait fare. Manúicoré hóranit félai dibolla buliyóre. Saiyó, ítara kemor mazé oindorait fare. Ekkán, ar dusra dike Mastor Dil Mahamud sáb uggúa eçe zibá accíl, ibare Bangalor, or da asé, fulice daki, refe daki. Tará dhaki aníyore uitarár átot gosái diyé. Óite fare íbare moraiyore dibo tará, duni zonoré. Íbar fua loi, híba loi, híbar bái loi, taráre de asé. Ar SO ola dóri nigiyói, itarár átotti. Kiyá itará loi, itará loi fóñti miyaiya. Dóijje de mogor, daikké de fulice, refe. Daikké aiccé. Tará dóijje agote. Tará dóriyore uitarár átot diyé duwa. Hé hísabor uore óite fare taráre kakka fúna edde gorom faní dhaille nakotte. Mora baade ziyañte eri dibo de yían biccác no lager. Tará fura mani sorkarottú lugiyé de yían bidiyur sáñte maincé itará dóijje, Bangalor fulice, refe dhakiyore aníyore dóijje, uitarár átot gosái diyé. Ehón tarár átor mazé itará duni zon asé. sasa báifut, baf, tiní zon asé. Beci duk der taráre. Baki só, Allah beggúnore háir gorouk, dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.